Rakvere teatri kohvikus kõlas meloodiline kitarrimuusika. Seal toimus Imre Õunapuu esimene soolokontsert. Rakvere teatrisse tulin nüüd, neli aastat tagasi, 2013. Ei, nüüd on juba rohkem kui neli, 2013 aasta lõpp. Tulin Rakverre. Enne seda olin Viljandi Kultuuriakadeemias neli aastat. Ja ütleme, Viljandiga siis hakkaski see professionaalse näitleja teekond pihta. Aga muusika kui ise selline on olnud, mäletan, et kusagil äkki 4-5 aastane, kui ma esimese salvestuse laulsin linti, õde mängis akordionit ja siis mina laulsin Saaremaa valssi. Et see on juba väga väiksed saadik on olnud mul. Muusika käinud minuga kaasas. Mul oli mingisugused hunnik fragment, viisi jupikesi, sõnu, paar salmi, mõned ka kokku pandud, aga üks väga vähe on nagu lõpetatud laule. Ja siis ma mõtlesin, et mingisuguseid motivaatoreid, mis sunniks mind mingisugused laulud lõpetama. See on, üks põhjus on see, miks ma selle kontserti tegin. Üks päev panin kokku seda listi, et mis need siis täpselt nagu on ja siis natukene pettumusega vaatasid, et ongi enamus laule räägivad armastusest, no issanda tõesti, et vaata välja, nii palju asju, millest kirjutada luua, aga no näete, ei saa ikkagi vaja. No juhu, siis on vaja, aga ma ütleks, et see kõik on nagu nüüd, et hakkan ennast publiku ees lahti rebima, ei ole. See on pigem on enamus niimoodi, et üks asi viib teise, üks mõte, idee viib teise, üks repliik viib teise, et võib-olla mingisugune salm on, mis on minu enda nagu sisekaemus, aga sealt edasi juba, et kuidas sa seda puslet paned, kuidas ma loodan, ma ei tea, mul ei ole kunagi ühtegi kontserti olnud, ma loodan, et see kontsert tuleb nii mulle kui ka publikule sellikene õdus, mugav, aga põhi jah, võiks olla, et inimesed istuvad maas vaipadel, kottoolidel ja lihtsalt nagu tunnevad ennast hästi rahulikult, hästi mõnuselt. See oleks nagu see, mis mulle väga meeldiks. Ma tahaks jah, tervitada oma kursust Viljandi Kultuuriakadeemiast. Nemad on üks kõne. Ühe minu suksel siis eluaja jooksul, mis on nagu väga olulisel ajal olnud ja kindlasti ka väga suur mõjutus minu siis muusikalisel teel. Ja, tahaks tervitada neid.